Esaki ta e hòrtamento di tereno ku ta tumando lugá na e momentonan aki di parti di dip for di nos konsiudadanonan i for di komersiantenan na Aruba. I mi ta bisa el en un forma fuerte, hòrtamento, pasobra loke dip ta hasiendo no ta normal den un komunidat síviko. Loke dip ta hasiendo na e momentonan aki pa kasi sinku aña, paralisá, den koma, Nada no ta sali for di dep. E kurason di bo ekonomia ku paisnan ta usa internashonal konstrukshon komo un dje pilarnan pa por fortifiká i pa por pusha bo ekonomia na Aruba tin sinku aña pará. Frozen. I nos no ta skucha ku e ferbor nesesario nos miembronan di Parlamento, aki aya, manera mi a bisa bia pasá, mi ta duna un rekonosimento na un òf dos miembro di Parlamento ku a hasi un par di pregunta. Klaro, nan ta na parti di koalishon di gobièrnu, ke men preguntanan ta keda tene preguntanan ku ta wòrdu hasí, pero ashonan sinku aña no ta un par di luna. E excusa di cu pasobra tin investigacionnan ta tuma lugar den dip of no, Otmar tabata minister di infrastructura caminda cu dip completo tabata bao investigacion e tempo ey door di e ex minister di infrastructura y nos a saca mas di 2600 tereno pa cas di nos conciudadanonan. Nos a saca tereno pa comerciantenan cu tabatin añas ta wardando. Ke mende excusa cada bia di bisa pasobra tin un onderzoek going on, pasobra tin un investigacion, p'esey dip no por funciona, no ta subi mas. E e fli ey no ta subi. Y pakico hortamento di tereno? Paso dip n'e momentonan aki ta unfair ke comunidad di Aruba, personanan cu a warda pa añas, diescinco, binti aña, cu a haya un tereno for di dip, Bou di e gobernashon, òf den e kaso aki bou di e minister anterior di infrastruktura, despues di mi persona, señora Marisol Lopez Tromp, a wòrdu tumá den den beslag un kantidat di terenonan ku a wòrdu otorgá e tempu ei konforme tur regla, konforme tur lei. Awe tin un investigashon riba Flamingo tambe, un ta involukrá nada di terenonan komersial, un ta involukrá nada di ku a bai algo robes den dep pa loke ta trata terenonan ku a wòrdu otorgá. Ke mene eskusa ei di ku awe gobièrnu desde ku Minister Marisol Lopez Tromp tabata minister a hòrta for di e komunidat di Aruba nan oportunidat pa por a haya nan tereno. I mi ta papia kinan di sentenares di personanan ku e tempu ei despues di warda añas a haya un pida tereno pa nan por traha nan kas, a haña finansiamentu di bankonan pa nan por a kontinuá e ruta, simpelmente a opstakulisá, prohibí i ku ora bon sa ke a tuma lugá na aña 2020, awe nos ta den 2024, bo ke bisa mi ku ta dura kuatro aña Pa ainda bo por a mira si en berdad bo por otorga e personanan aki nan tereno, famianan cu ta wardando tanto aña, comerciantenan ca haya opcionnan, ca haya contratonan. Atrobe mi ta bisa, un tin ningun investigacion andando den e caso, den e caso aki di Flamingo pa loke ta trata ningun tereno comercial, ke mira excusa di gobierno pa tranca economia di Aruba dor di no otorga terenonan comercial Na esnan ka kumpli ku tur nan reglanan, bo ta forsa nan pasobra ku hendenan no tin e poder ku gobièrnu tin, ku bo por bai korte anytime ki ora ku ta, ku e personanan aki nan úniko kaminda pa kana ku ta keda ta korte.